Sa Regione est pronta a pònnere fine a sa pràtica de sos patzientes pantàsima. Sa presidente Todde at dadu a ischire chi sunt istadas chentumiza in s'ùrtimu annu sas pessones chi ant prenotadu esames e bìsitas mèdicas e non si sunt presentadas a s'apuntamentu. Chie ca at àpiu istrobos, chie ca non podiat isetare tempus meda e at isseperadu de andare in privadu. Ma a non che cantzellare sa prenotatzione ingolfat sa màchina de s'assistèntzia e pro parare fronte a custu problema s'assessore regionale a sa Sanidade Armando Bartolazzi at detzisu de dare un'assentu nou a su CUP chi a livellu regionale at a àere una gestione unificada. Isetende sa gara noba pro s'afidamentu de su servìtziu sa Giunta at aprovadu règulas nobas pro sas aziendas sanitàrias. Pro ammentare a sos tzitadinos sa prenotatzione de bìsitas o esames est prevìdiu unu sistema dòpiu de abisu, messàgiu in su telèfono e mail. Cando ritzivint su messàgiu, sos patzientes ant a dèpere semper rispòndere a sa notìfica cunfirmande o nono sa presèntzia. Si istentant a che cantzellare s'apuntamentu o non si presentant ant a dèpere pacare su matessi su ticket si non sunt esentes. Asl e ispidales ant a dèpere torrare a assignare sos postos liberados e garantire sa trasparèntzia a sas agendas pro sos primos acessos a sas curas, pena una valutatzione negativa a sas prestatziones aziendales e sa retributzione de resurtadu. Ma pro pònnere in pràtica sos inditos de sa Giunta bi cheret tempus. Pro àere un'idea prus pretzisa si depet isetare su progetu esecutivu, afidadu a Ares e Sardegna IT, chi depent ammaniare intro trinta meses. Montresta dat sa citadinàntzia a su prefeto Angelo Sanna. Sa bidda de sa Planàrgia acasazat sos fizos suos, cussos mòghios e crèschios aterube, ma chin sas radichinas in sa terra nadia, in cussu territòriu de padentes chi dae artu pòmpiat a su mare de Bosa. S'ex prefeto est bragheri de custu reconnoschimentu de s'amministratzione comunale de Montresta. Angelo Sanna est istadu zubiladu a pustis de barantaset'annos de servìtziu, chin una tapa dolorosa, ma afrontada chin corazu. Fit questore de Torino, difatis, cando su tres de làmpadas de su duamiza e dechesete fit capitada sa disgràssia de Prata Santu Càralu, tres pessones mortas e milleseschentossetantaduas fertas, e pro cussu fatu l'aiant cundennadu in primu gradu e assoltu a manera definitiva in apellu. L'ana fatu in Sardigna s'ùrtimu apuntamentu de su UKITT, una de sas initziativas prus importantes ligadas a sa promotzione turìstica in su mercadu britànnicu, gràtzias a su traballu cumpartiu de sa sede britànnica de Enit, s'ente natzionale de su turismu italianu, sa Fundatzione Pula Cultura e su Comune de Pula. Nora est istadu unu ponte intre sa Sardigna e su Regnu Uniu, chi at postu in mustra cultura e enogastronomia sarda. Su valore istratègicu de sa manifestatzione est istadu cunfirmadu dae sa presèntzia de prus de trechentos suzetos de su setore britànnicos, de sos prus importantes de su setore turìsticu, chi ant pòtidu fàghere un'esperièntzia ispantosa intre istòria, natura e sapores sardos. Fintzas a sàpadu sete de làmpadas Tàtari òspitat sa 'e tres editziones de su fèstival dedicadu a su diàlogu intre artigianadu, design e zòvanos de talentu. Su tema de cust'annu, Alterità, elogio della differenza, dat forma a unu programma ricu de addòbios, mustras e laboratòrios chin artigianos, istudentes, curadores e professionistas de su progetu. Sa manifestatzione l'at promòvia sa Fundatzione de Sardigna, chin sa diretzione iscientìfica e artìstica de sa Triennale de Milano e sa Fundatzione Cologni dei Mestieri d'Arte e si faghet in sos ispàtzios rinnovados de s'ex Butzidorju, sede de s'Acadèmia de Artes Bellas Mario Sironi. Sa 'e su duamiza e bintichimbe est un'editzione chi collit su frutu de un'annu de atividade, chi at bidu sa partecipatzione de sos zòvanos pro amparare e torrare a interpretare, chin sos istrumentos de oje, mestieris anticos chi, a dolu mannu, si sun perdende. Paolo Vanoli o Fabio Pisacane est sa duda de su presidente Tommaso Giulini e de su diretore isportivu Nereo Bonato chi depent isseperare s'òmine zustu pro ghiare su Casteddu a su postu de Davide Nicola. Chin Ivan Juric in partèntzia pro s'Atalanta a su postu de Gasperini, dae una paja 'e dies sunt petzi duos sos nùmenes abarrados, duos perfilos diferentes, ambos adatos pro aviare unu ciclu nou. Vanoli garantit tzertesa, Curriculum importante de esperièntzia, no est de badas chi s'annu coladu l'aian inditadu comente s'erede de Claudio Ranieri. Chin issu sa valorizatzione de sos zòvanos mancada in custa istajone diat dèpere èssere una prioridade comente at mustradu in Torino. Ma sa torrada a Casteddu no est simpre, in custu fine chida est prevìdiu un'addòbiu intre sa sotziedade e su tècnicu varesinu Pro cumprèndere si s'acordu si podet fàghere. De sicuru est difìtzile a si ch'irmenticare chi dòichi meses faghet at isseperadu su Torino a pustis de de unu preacordu chin sos sardos. E no est cosa de pagu contu mancu s'ingàgiu de unu virgola duos milliones de euro a istajone chi at pediu tropu pro sa sotziedade. Fabio Pisacane imbetzes est unu tècnicu zòvanu ma apretziadu in s'ispogliatoju e in s'ambiente, unu perfilu su suo chi agradit meda a su presidente Giulini, prus dudosu su diretore isportivu Bonato, chi biet in su passàgiu dae sa Primavera a sa prima iscuadra unu brincu dìlicu e fortzis galu primidivu. Ma su tempus est colande e Giulini s'at a picare galu una paja 'e dies pro detzìdere e si pòmpiat fintzas a su benidore de Davide Nicola, chi est galu ligadu a su Casteddu dae unu cuntratu chi balet unu milione netu a s'annu fintzas a su duamiza e bintisete. Si diat acatare un'iscuadra in Serie A diat liberare dinare pretziosu pro render prus cuncretu s'arribu de Vanoli a Casteddu.